Tervist, sõbrad! Täna ma süüa ei tee. Täna alustan oma videot siit mänguväljaku juurest. 10 aastat tagasi sain ma vanaisaks. Ja siis tegin sellise kena mänguväljaku, et lastel oleks kus mängida. Nad on siin muidugi palju mänginud ja veel rohkem on siin Kakumäe lapsed saanud mängida meie ürituste ajal. Ja eelmisel aastal sain ma 5. korda vanaisaks. Ja nüüd saab lapselaps aastaseks ja tütar ütles, et tee pisipuurd. Ma poolt kuulnudki sellisest asjast, pisipuurd, kui nagu otse tõlkida, siis nagu tahvel, mille juures laps on siis hõivatud, midagi sellist. Ei olegi õiget eestikeelset sõna, mingi tegevus, tegelus, tahvel, mingi selline asi. Võibolla sellepärast ei ole seda sõna. Sest see ei ole väga levinud, vähemalt mulle tundub vähe levinud, sest mina ei olnud kuulnud sellest, ei seda sõna, ega näinud sellist asja. Olen interneti lahti. Jummel, kus seal on asju, neid on nii palju erinevaid. Ja mis siis ikka, vaatasin, uurisin ideesid ja tegingi selle viguri valmis. Täna oli sünnipäev, praegu tulime sealt. Ja ma võtsin selle kõik videosse, kuidas ma tegin, et äkki pakub huvi. Ja nüüd ma näitangi, millise busyboardi ma kokku panin. See valge ei ole värv, see on puidu paha seintele ja mööblile.
ehitan siin mitmes õhtu juba seda pisipoordi. Mõte sinna luukide taha panen kassi pildi. See on nende kass. Et kui tüdruk teeb luugid lahti, siis kass vaatab vastu. Mul on ta praktiliselt valmis. Aga täiesti ootamatult sain ma paki. Olen tellinud AliExpressist neid juppe ja ma ei arvestanud selle tulemisega. See pidi nädal aega hiljem tulema, aga mul on homme juba vaja. Selline liivakell. Hästi lahe asi. Ma tahaks selle ka panna, nii et ma pean midagi nüüd lahti võtma, ümber paigutama, et see siin ära mahuks ja siis jäävad ilmselt kruvi augud, need ma pean värviga ära tupsutama ja tegelikult mul oli veel üks vidin. Ma ei hakka kirjeldama, milline see oli, aga see pidi olema koos teiste asjadega pakkis, aga seda seal ei olnud. Ja ma saatsin nagu pretensiooni, et pakk tuli, aga seda ei olnud. Ja nagu ütlevad, et ei, pakk tuli, te saite kätte ja see asi tuli teile ja minu jutt, et ei olnud, nagu ei maksa midagi. Et ma pole veel viitsinud, aga ma kirjutan sinna selle kauba alla väikese pretensiooni, et kõigile oleks lugeda, et olge ettevaatlikud, võibolla teile kaup ei tulegi. Nii, aga nüüd ma hakkan siis nuputama, kuidas ma selle ära paigutan. No nii, taamid ja ärrad, lubage esitleda, püsipoord on valmis. Mis ma siin siis kõik kokku tegin? Tellisin AliExpressist jupid. Näete, ksülofon. Aga ta hääles ei ole. Lihtsalt üks kolisev asi. Jupikene arvelauda. Siis tuli AliExpressist veel selline hotelli kell, jalgrattakella võib ka koha pealt osta, selline ammasratta teema, lihtsalt kraan, soojavee kraan, hot, lüliti komplekt, siis on siin mul luuk, mida ma varem näitasin. Teeb luugi lahti.
Ja vastu vaatab kass. Kassi nimi on Bandiit. Tema vastavalt oma käitumisele sai ta sellise nime. Üks väga lahe asi on, Prismast ostsin mänguasja osakonnast telekapult. See on eesti keelne. Nii, läks käima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
Aga noh, mingid kolinad ta ikka teeb. No ja lisaks sellised asjad, mis lastele võivad huvi pakkuda. Eks see kõik arendab tegevust, käelist tegevust. Ja väga lahe asi on jalgratta tagumine tuli. No ja solgitorust kokku väänatud, mis ma kangesti tahtsin siia teha. Väikene toru. Päris lahe. Liivakell, mida ma ootasin. Aga need terad on kuidagi suured, näete, nüüd jookseb ilusasti. Kohati kipub kinni kiiluma. Tavalised tõmblukud. Kõik need peaks lastele lõbu pakkuma. Ja nüüd muusika. Loodame, et autorikaitse mulle külge ei tule. Tunnet ära. Kukkuoru vals. Võt selline vahva asi. Tavalised spinnerid. Homme läheb kingiks ja eks siis näe, kuidas vastu võetakse.